Pluie de Francis Ponge. La pluie, dans la cour où je la regarde tomber, descend à des allures très diverses. Au centre, c'est un fin rideau ou réseau, discontinu. Une chute implacable mais relativement lente de gouttes, probablement assez légères. Une précipitation sempiternelle, sans vigueur. Une fraction intense du météore pur. À peu de distance des murs de droite et de gauche tombent, avec plus de bruit, des gouttes plus lourdes, individuées. Ici, elles semblent de la grosseur d'un grain de blé, là d'un pois, ailleurs, presque d'une bille. Sur des tringles, sur les accoudoirs de la fenêtre, la pluie court horizontalement, tandis que sur la face inférieure des mêmes obstacles, elle se suspend en berlingot convexe. Selon la surface entière d'un petit toit de zinc que le regard surplombe, elle ruisselle en nappes très minces, moirées à cause de courants très variés par les imperceptibles ondulations et bosses de la couverture. De la gouttière attenante, où elle coule avec la contention d'un ruisseau creux, sans grande pente, elle choit tout à coup en un filet parfaitement vertical, assez grossièrement tressé, jusqu'au sol, où elle se brise et rejaillit en aiguillettes brillantes. Chacune de ces formes a une allure particulière. Il y répond un bruit particulier. Le tout vit avec intensité, comme un mécanisme compliqué, aussi précis que hasardeux, comme une horlogerie dont le ressort est la pesanteur d'une masse donnée de vapeur en précipitation. La sonnerie au sol des filets verticaux, le glou-glou des gouttières, les minuscules coups de gong se multiplient et résonnent à la fois en un concert sans monotonie, non sans délicatesse. Lorsque le ressort s'est détendu, certains rouages, quelque temps, continuent à fonctionner, de plus en plus ralentis. Puis toute la machinerie s'arrête. Alors, si le soleil reparaît, tout s'efface bientôt. Le brillant appareil s'évapore. Il a plu.